Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайна 9-гӀа хьаьттан беттан 2023-гӀа шо ду, шуьца Орце Аслан ву, канал Реалити YouTube чохь, канал TikTok Аслан Арцуеве. Ша вега могуш маьрша войла шу. Так. Адам, ва Ӏалайкум ассалам, свобода или смерть, Георгий, Хьамзат Гилаев, ша верга а марша войла. Так, дӀадуьйлушшехь, вай хьалгуллушшехь, шу хьалгуллушшехь, шу вовшах кхийча, чу дохуша, вай эфире. Украинехь долу хьал довзийтар ду ас, тӀемаш чӀагӀлуш бу Украинехь, лахбелла бац уьш, цхьа чӀогӀа лахбелла. 500, 600, 500, иштта оцу цифраш тӀехь ю церан хуьлуш йолу потеряш. ХӀинца дӀадаханчу суткехь 820 муьжги ву, Генеральный штаб Збройных сил Украины хаам беш. 820 уничтоженный оккупант ву. 820 оккупант вийна, 8 танк юхийна, 12 бронированный машен юхийна, 17 артиллерийский система, ши РСЗО, цхьаъ антиаиркрафт, 17 БПЛА, 29 автомобильной техники, пхиъ спецтехники. Слава Украине, дукхой тӀаккха. ТӀаккха юха дӀаволлушшехь, кхин а цхьа кхаъ бу беанарг. Вайн ма-хаъара, тахана Сергиев Посадехь юхийна завод ю, оптический, военный чанашца оптический прибораш еш. И юхийна, цигахь 16 вийна вара, хӀинца кхин а алсамх волчух тера ду, гӀаскхаша къайлавуш ду иза. Юха Ставрополехь военный база тоже обстрелять дина, цигахь гӀаскхашийн склад ю, юхийна, уничтожить йина йогуш ю иза, цигахь яккхий даккхий зенаш хилла-кх муьжгашна. Юха, собар делаш, чтобы не быть голословным, олу цунах, быть точным. Ас дӀаюьйшур ю на русском языке, к сожалению, чтобы перевод деш ца валла. Силы обороны Украины провели рейд через Днепр и высадились на левом берегу Херсонской области и, вероятно, прорвали там оборону вглубь до 800 метров. Об этом в оперативном анализе 8 августа пишет Американский институт исследования войны. Пока не ясно, установили ли они постоянное присутствие на восточном берегу, говорится в сообщении. Российские блогеры-пропагандисты уже заявили, что 8 августа около семи украинских катеров с шестью-семи военнослужащими на борту причалили к восточному берегу Днепра, преодолев оборону оккупантов в районе посёлка Казачьи Лагеря. Большинство известных российских блогеров утверждали, что украинским войскам удалось использовать тактическую внезапность, высадиться на восточном берегу и вступить в бой, говорится в отчёте. На картах NASA Fire Information for Resource Management Systems за последние 24 часа видно, что вблизи Казачьих Лагерей есть вспышки, что говорит об активном артиллерийском огне, отмечают аналитики. К вечеру 8 августа российские военкоры начали заявлять, что силы обороны покинули левый берег Днепра. И Институт изучения войны оценивает это как ограниченный, но успешный рейд через линию обороны. 7 августа Главное управление разведки Министерства обороны Украины заявляло об успешной операции в левобережной части Херсонской области. Бойцы подразделения специального назначения ГУР МО батальона «Шаман» продвигаются вглубь оккупированных территорий, продолжают наносить потери врагу. Благодаря их действиям уничтожено одно из подразделений российских ракетных войск специального назначения, написали в разведке. Юха эр ду кхойтах. Слава Украине! Иштта хьал ду. Оборона прорывать еш ю, хала долчух тера ду, хала, украинчийн потеряш йолчух тера ду, амма неотвратимо, неотвратимо надвигаться деш ю украинский арми. И Дала мукъалахь, гӀаскхашийн пес хӀора дийнахь кхин а чӀогӀа йохка йийр ю. Иштта хьал ду шуна, так что с чем я вас всех и поздравляю, да. Так, Ва алейкум салам, Бамут. Милтон, суна ца хаьа, аца Али Батаевн йолу аца Швейцарехь долу селхана дийцар ву иза укх чохь хьагӀ дира. Суна ца хаьа цигахь долу хьал, ас кхин суна цхьа а соьга луш информаци яц, соьца цхьа а зӀене ваьлла саг вац, цу хӀуманах лаьцна. Дала аьтту бойла-кх цу кӀентан а, Дала цу балех хьалавоккхийла-кх, Дала Россия фашистский русня дӀа а ца луш, вуьтийла-кх, и эр ду-кх вай. Кхин суна ца хӀун эр ду. Суна кхин особо хууш цунах хӀума дац. Ва алейкум салам, Нох, марша войла хьо. ТӀаккха хӀинца мел а хьалгуллуш ду вай кху чохь. ДегӀар ду, комментарий язъя шайн хаттар далахь, хаттар дан, лайк хӀоттаяр, и вай ссылка, и ду шуна уггар важнийнарг, хӀинца вай юьйцуш йолу стрим ю, и ссылка YouTube чохь, TikTok чохь. И дӀасаяржаяр, WhatsApp чохь шайн болу-болчара. Обязательно аша хьовсар балахь бацахь, важно дац шуна иза. Важно, аша и дӀасайохьуьйтуш хилча, YouTube-о, TikTok-о интерес ю бохург ду и цу стриман. ТӀаккха цо кхечанхьа предлагать йийр ю, тӀаккха. Цундела двойной пайда хуьлу цунах. Аша яржийчи, юха TikTok-о яржайо, YouTube-о яржайо. Вайна новкъарло еш бу шуна уьш, мелла а лахъелла, хӀинца мелла а дӀаяьлча санна хета суна, а так временно. Но на территории фашистской России вай канал ма гина дац, тӀаккха монетизаци яц, суна дальше рекомендовать ца до YouTube-о вай канал. Цундела шуьгара суна гӀо оьшу-кх. Шайн аьтту балахь гӀо де, но Нохчийчохь шу дацахь а, фашистский Россия дацахь бен дан мегаш дац шуна иза, тӀаккха бен ма делаш иза. Ва алейкум салам, вайнах, марша вогӀийла. Ва алейкум салам, почтенный. Почтенный. Ва алейкум салам. Ну, цара хӀунда ца олу суна ца хаьа, может быть, потому, и хила мега, цуьнца доьзна. Закаевский го бу цигахь йиш берг, тӀаккха Закаевца дерг, царна уже дойзу Закаев, цуьнан го муьлш бу хиъна, цундела ца лууш хила мега царна иза, суна цунах дерг ца хаьа, цара хӀунда ца. Ну, иштта ду-кх шуна хьал. Ва алейкум салам, Дудик. Так. Пес йохъеш ю-кх шуна, хьаьскхаше. Йохъем, йох. Йох, и шайн йийр ю аьлла ца хетачу тайпана чӀогӀа йохъеш ю. ТӀаккха цхьа кхаъ ду Астраханехь, Астраханский областехь, саранча, нохчийн маттахь цунах хӀун олу суна дицделла, саранча хӀун олура цунах, цаьпцалг олура цунах. Уьш ю, просто хӀинца ца гайташ вер вацара YouTube чохь болчарна. Как, блин, прокажённый. YouTube чохь болчарна гур ю хӀара, цундела просто ша маргӀанаш санна хьан тӀейогӀуш саранчаш ю, тӀаккха и бохург хӀун ду, саранча йолчохь цхьа хӀума дийна цара юьтуш яц, шайга дӀаюуш ю шайла растительность. Мацаллан царна, яа хӀуман царна Россия проблемаш хила мегаш хьал ду, тӀаккха Дала оьгӀазло ма йой. ХӀара оьгӀазло царна тӀегӀийта езар дукха хан яра, ну, хӀинца гойту шуна. Смотрите, опять напасть на лиман. Это саранча. Люди тут все стучат. Атас, я думала, это дым. Вон там все люди стучат, её прогоняют. Капец какой-то. И шайга, хьагуш шайга саранча ю, кхалдия, маргӀанаш ю, саранча ю. Как, блин, прокажённый лиман. Капец! Просто жесть! Блядь, тучи, тучи, просто смотрите. Это просто жесть вообще. Просто какой-то пиздец. Иштта хьал ду шуна фашистский русня дӀадолуш дерг. И это только начало. Шуна хӀара Найбільша радість — це добре виконане завдання, про кхин а гена дер долуш ду шуна шадерг а. Цундела кийча хуьлийла-кх вай, кийча хуьлийла-кх вай шадерш. Кийча хуьлийла-кх вай. Так. Хуьлу хьара цигахь шена лаахь Закаев вари да, там же решает судьбу обычного чеченца, его жизнь и смерть. Да, дам иштта ду иза, цхьа шеко яц цу тӀехь, цхьа къамел дац цу тӀехь, и саг Закаевера саг ца хила мега. ТӀаккха хӀунда аьлча цига ша Закаевс хӀума бохуш дац, цигахь Закаевн гондахьа цхьацца наха аьлларг бен. ТӀаккха тахана ас аьлча я цара аьлча хийцадала хӀума дац, ва оццу Дала аьлча хийцадала хӀума дац. Кхайкхам бина цигара нах арабевлча дика дара, но тахана вай олучул а Закаев ма вуй, массанхьа вовза а вуйш, массанхьа кхайкхамаш беш лелаш, цо аьлла мегар ду иза тӀаккха. Тахана муха нисло хаьий хьуна иза? Закаев вара соьга гӀаьскхашкара, жуьгташкара, гӀаьскхий бац уьш, жуьгташкара гӀаьскхий, нохчий бац уьш, гӀаьскхий мотт буьйцуш. Украинкера гӀула хьал цхьа кехат яздича хенахь, аса кехат и куьг таӀа де, просто куьг таӀа дичахьана волу, кхин хӀума дан а ца деза тӀаккха, иза чӀогӀа вай там геноцид, музей геноцида, туда-сюда бохуш цхьа хӀума дара иза дуьйцуш дерг. ЧӀогӀа дика хӀума ду иза. Суна лично сан профиль, сан хӀума ду иза, дац, суна уьш, ас тӀе акцент еш долу хӀума ду иза, вайн геноцид, музей, и хӀума шадерг а дийцара. ТӀаккха цу наха за самое святое хьаъ буьйций, хьо шайна юххе вара аьлла, юха тӀаьхьа дуьйцу. ХӀинца хӀара-м тхойца вара иштта, тхан политический цхьа играш ду бохуша, нахана аьшпаш буьйцуша хӀумаш леладо. Цундела ас, например, массаьрца а дӀаяьккхина, сайн йолу зӀай шайга, цаьрца дӀахьакхалуш верг, сайна вовзаш верг, айса сайна лартӀахь хетарг даже, хӀунда аьлча, ну, са гӀуллакх долуш хила бац и нах, са чотахь. Со чӀогӀа саг ву бохург дац ас, я сан цхьа, со рядовой саг ву, шу санна волу саг ву со. Но ас сайн фамилица кхин хуьлуьйтур яц царна юххехь цкъа а сайн ницкъ кхочуш. Со цхьа ву бохург дац, я со абсолютно и хӀума дага ма далаш, но иштта хӀуманна тӀехьа лар ца лахьа, кхара хӀуъа дуьйцу, тхо цхьаьна ду, тхан политический цхьа маневраш ю, еш, я кара ду, важа ду олий. Цундела царна а лууш хир дац кхин, царна а лууш хир дац кхин со. За то, что сжигали, издевались над Кораном, бо нох. Сжигали, издевались над Кораном, нох, а аьлча, хьан вийна волу 300 000 нохчий виц ву ахь. Кхетий хьо? Ахь дуьйцург Ӏайха ойла елла? А боху, цара дагийна долу Къуръан и саранча царна ди, цаьрца цӀалбалш, олий цара, уьш тӀекхетта боху, Къуръан дагийна дела ду, боху ахь иза. ХӀан-хӀа, суна иштта ца хета. Суна цара 300 000 нохчий вийна дела хета иза. ХӀинца Украинехь нах бойу дела хета суна. Цара ялта хӀаллакдеш хилла, дагадогӀий шуна, тӀехула тракторш йохуш, хӀумаш уничтожать деш. Цундела а хета суна. Шадерг ду цига юкъе догӀуш. И Къуръан дагадара а ду, шадерг а ду. Но Дала и Къуръан тӀехь яздинарг, ша ма-дарра сохранить дийр ду аьлла ду. ТӀаккха цхьаммо Ӏуран дагийнера, цхьа экземпляр Ӏуран дагийнера аьлла, иза цхьанна хуьлуш цхьа хӀума дац, да, шен цабезам гойту цу сага, бусалбачу нахе, Дала даийтина долу оцу Ӏуране, но вайна цо деш цхьа зе дац. Цо вай задевать дой цунах, цо хӀинца и провокатор ма ву и деш верг, и Ӏуран дагеш верг, там бусалбачу нахана ву болх беш верг. Цо вайна зе ца до цунах. Цо ша хӀу ю хьагойту просто, ша боьха хӀума гойту цо. И всё, кхин хӀума дац цигахь. А вай задеть дой и, вай новкъа долу и, вай новкъа а даьхна ара а долу, вай гӀовгӀанаш йой, тӀаккха цара вайца манипулировать до. Хала ма дац, нах байа а ца беза, эцу Ӏуран дагичахьана бовлуш. Нах арабаха гӀовгӀанаш яйта. Вай манипулировать ма дайта, вай использовать ма дайта. Но ала деза, заявить дан а деза, хьайн мнение хаийта а деза, ничего ж себе, магийна дац иза. Мага ца могийта. Швециян, например, дагира, туркхоший, гӀаьскхаший цхьаьна барт а бина, Эрдоганций, Путинций цхьаьна барт а бина, турецкий посольство хьалха Ӏуран дагира, Швеци НАТО юкъе ца яийта. Швецино цигахь болу курдский цхьацца революционераш шайна хьало аьлла, Турцино, Швецигара. И хьа ца ло дела, НАТО юкъе йоуьйтуш яцара Турцино Швеци. ТӀаккха цунах бахьана дина, юкъа ца йоуьйтуш, иштта гӀовгӀа яра цигахь лаьттачерг. ТӀаккха и хӀумаш провокацияш ю, ну, вайна деза хеташ долу хӀума дуй, наха цу тӀехь манипулировать до, использовать до вай. Ма дайта вай использовать, ма дайта. Ӏуран вайна деза хетарх, царна просто книга ю, вай вийна волу 300 эзар сага, Дала оцу дуьнен чохь мел долу, Дала и Ӏуран сохранённый ду боху, всё, вай Делах тешаш дала, вай цунах тешаш, цу тӀера цхьа хӀума галдийр дац. Дала мукъалахь. Дала и хьабохуш ма дуй вайга. ТӀаккха Дала баха, пайхамарс баха, Делера салам хуьлда цунна, иштта хьабохуш лаьтташ ду и, всё, цу тӀехь зафиксировать ду вай. Дала кхин хӀун боху, пайхамарс хӀун боху, цхьа бехк боцуш волу маьрша саг вала ца валийта, вий ца вийта, оцу дуьнен тӀехь мел долу маьждиг хӀаллакдина дугӀур дара ша, боху. Цундела адамийн жизнь ю самый ценныйнаг. Дала цу тӀе кховда ца мега боху. Цундела Дала мукъалахь, вай оцунна ойла еза вай, дац? ТӀаккха вай нах байчу хенахь ара ца довлу вай митингашка. Цхьаммо цхьа провокаци еш, цхьа специально еш, вай меттахда еш трюк хилча ара довлу вай. ТӀаккха я Ӏовдал ду вай, я байъина болу нахах бен ца хеташ ду вай. Вот одно из двух хуьлу. Суна, например, вай вийна 300 эзар веза хета массо а хӀуманал кху дуьнен чохь. Милтон, Закаевара юххе лаьттачерг юххе гӀур долуш дац тхо. ТӀаккха хӀун де бохуш тхоьга? Оццал дӀадуьйцуш лаьтташ ша, юха, юха, юха и дуьйцуш. ГӀур дац тхо. Уьш дохко а бойла. Шаьш мел лелийначунна дохко а бойла. Цаьрца юха бовлалца, цаьрца цхьа тхан дийца хӀума сам дац, цаьрца дийца хӀума. Так. Нет, это не удар по имиджу. ХӀунда ю удар по имиджу? Дера яц. Тахана ас заявление дича, хӀокху чохьара кхайкхадича, ас кехат яздича, ну, пайдам хир бара аьлла хета суна, хӀунда аьлча ас яздеш долу кехаташ Делан къинхетамца пайда а хуьлу нахана. ТӀаккха цара язйир ду иза кехаташ, тӀаккха кхин дополнительно хила биса кехатах кхин пайда хир бац цигахь, цундела. Иштта-м ду. Анархист, хьо уже российский пропаганда дуьйцуш хӀума моьтту суна. Биологическое оружие ю боху саранча. Цара кхин чуьркаш ю боху хьуна, гӀаьскхаш лабораторияхь кечъеш. Иза дукха дуьйцург гӀаьскхаш дийцар гӀиццалц Украинехь лаборатори ю, чуьркаш еш. Цу чиркано хьо къовзинчул тӀаьхьа, всё, короче, хьо инвалид хуьлуш ву. Саранча дуьххьара Дала Египтан тӀехецна. Вот иза дара-кх моьттуш ву кхунна со, нох со, и даг ца догӀуш ойла еш вара хьуна со. И, по-моему, иштта цхьа хӀума дара-кх, иза дарий, и Муса-пайхамар Египтера араволучу хенахь, жуьгташна, ой, жуьгташна бу, Ӏарбоша, египтянашна саранча яра-кх тӀехецна, ярий? Хьан хетарехь иштта дара моьттуш ву со и сказание. Бесконечное количество лело мегар бу бохург ду. Ясно. Ва алейкум салам, нохчийна марша вогӀийла. Слава Украине ала мега Ахмат Силас, хӀунда ца мега боху Добричо. ХӀорш хьан чу баьхкина хӀорш, как бы шайн балахь бу хӀорш. ХӀора дийнахь чу боху хӀорш. Ас хӀора дийнахь, ас хӀора сахьтехь еш, хӀора сахьтехь кху чохь Ӏийр бара хӀорш. Но ас дӀаэр ду хьоьга. Слава Украине ала хӀунда мега, Ахмат Силас ала хӀунда ца мега. Ну, Силас-м ала мега хьуна. Ахмат да, ахь вуьйцуш волу Ахмат Силаса, иза тахана гӀазкхашна дуьхьал а ваьлла, гӀазот кхайкхадина, ша болу кӀентий ара а баьккхина, хьуна гина хир ю-кх и видео. Шу нохчийн къоман эскар ду, шу ямарт хила йиш яц, шу лата дезаш ду, бохуш, къамел деш, нохчийн эскаран хьалха. Юха гулъелла йолу митинге ара а ваьлла, шайн марошка бохург а ца деш, зударшка арадовла гӀазоте, лата, бита и марой, майрачо бохург а ца деш, аравала бохуш, къамел деш, лаьттана волу саг, Аслан Масхадов президент ваьллачу хенахь, цуьнан самый доверенный, цунна юххера саг а хилла, цунна тешаме а хилла, цунна доверие вайтий а дина, гӀазкхашна дегӀа а ваьлла гӀазкхашна. И Аслан Масхадов я человек, хӀинца аса и алахь, шу вай юкъера хада а деш, хӀумаш дийр ду, ша Путине саг ву бохуш, къамел деш, гӀазкхашца а ваьлла, нохчий байа а бойуш, нохчашна зулам леладеш, нохчашна мотт бетташ, нохчашна ямарт хилла волу саг ву ахь вуьйцург. Украина маьрша ехаш пачхьалкх ю. Вай санна маьрша бехаш бара уьш. Цхьаннега хӀума бохуш бацара, Россигара хӀума йоьхуш бацара. Цундела Россия, Украинано вай бӀешерашкахь волу мостагӀа охьаоцуш ю, и боьха мостагӀа. ТӀаккха цу юкъе разница юй тӀаккха? Маьрша леташ болу, нохчий санна леташ болу украинций, историяхь кхин цул воккха предатель хир вац шуна. Кадыров Ахьмад елли, Кадыров Рамзан елли. Бамма и санна берш цунна гондахь кхин а бу, но уьш уггаре цхьа багбаханаш хир бу-кх, дуй, бойуш берш хир бу-кх, самый известныйнаш хир бу-кх уьш. Цундела и ю-кх цигахь разница. И разница хийтий хьуна? Предатели, свободный украинцы. Цундела слава Украине ду-кх вай. Муьлш бара хьо буьйлуш берш, Милтон? Буьйлам, нах буьйлар бу, нахам хабарш дуьйцу кху чохь. Свобода слова ма юй вай. ТӀаккха со Human Rights Watch болх беш вац, сайнага Human Rights Center Ичкерия ю. Human Rights Watch-ица сотрудничать дина ас. Салам всем свободным людям. Салам, Аслан. Салам, Эд. Вітаю тебя, дорогой. Семь казней египетских. Ну, и суна шайла момент ца хаьа. Так. А так я знаю, что ты много говоришь, а когда дело касалось нарушения прав человека. Дала ма боху, ца лийр волуш санна дуьне лах, кхана лийр волуш санна эгӀарт лах хезна суна, Аслан. Дала ма боху, лийр воцуш санна дуьне лах, кхана лийр волуш санна эгӀарт лах. Суна а хеза иза, Адам. Аслан, в детстве я помню один репортаж на канале Чечения, где Ахмад возвышал арабов и тех, кто начал смуту. Возможно, найти это видео. Суна ца хаьа нохчо иза мичахь хир ю. Иза-м дӀацӀанйина хир яра цаьрца цу чохь. Суна дага ца йогӀу и видео, но хӀуъа дийца эхь доцуш саг ма вара и Кадыров Ахьмад. Тахана любой хӀума хьадина представить дай, муфти ву, ай, Масхадовн накъост ву, и ша вега Масхадовн дуьхьал ваьккхина, шаьш питана деш дуьхьал баьхна, Масхадов шайца а ваьккхина, дац, тхо бен хьуна накъостий дац суна бохуш. Массаьрца каро, и ша волу и го цунна гондахьа, Масхадовн гондахьа, шайн го чӀагӀбина, дӀа а хӀиттабина цара. А потом, ну, извините, теперь мы мудар Кадыровс, он это Россия, Россия это он, бохуш, къамел деш. Так. Российская империя ещё с царских времён использовала паразита овечий мозговик для уничтожения стад овец, заражения людей на Кавказе. Черкесов именно так уничтожали, как индейцев одеялами с чумой. Не знаю, индейцашна цара хӀун дина ца хаьа суна. Кавказехь гӀаскхаша лелийна иза, гӀаскхаша вайн дӀовш тийсина, хи чу а тийсина, лазарш, лазарш даржийна вай цӀахь гӀаскхаша. Иза правда. Кхечара хӀун дина ца хаьа суна, гӀаскхаша и лелийна хаьа суна. Лаборатори, хӀара боху, это суна и сказкаш хета. Презумпция невиновности олуш цхьа хӀума дукха дуй. ТӀаккха гӀаскхаша бохуш дерг цхьана дашах вай теша мегар дац, вайна выгодно дацахь. ТӀаккха аса шуна цхьа хӀума гойтур дара ас. Аса разделе сообщество ду иза, цунна иза довзийта лаьа суна. Ас хӀинца хӀара стрим йолаелли, накъостаца къамел динийра ас. Цо боху соьга, и, короче, йийца ца юьйцуш, и тема Ӏадита, туда-сюда, тӀаккха цо и бахахь, иза шуна довзийта лаьа суна, кхузахь долу хьал. ЯлхолгӀачу, хьаьттан бетта, оха бетта, 2023-чу шарахь, кхо де хьалха. Аса цхьа скриншот чу йиллинера в разделе сообщество сайгӀа канал тӀехь, YouTube канал Реалити. Цу тӀехь гӀаьскхи белло ву Тумсо Абдурахманов. Цо шен TikTok канал тӀехь скриншот йинийра из раздела сообщество, чу йиллинера-кх аса. Цо хьаэцнера-кх сан иза раздела сообщество чуьра. ХӀара сурт дара иза. Так, собар делаш, хӀинца суна гур волуш хӀума далур дара теша соьга. Мича яра тешар? Вот так вот. Из раздела сообщества. Хьовсалаш. ХӀара ца кхетта цхьацца болу нах ас аьллачунах, тӀаккха ю ас хӀара дийцара дика дац, туда-сюда бу. Но хӀара кхетийта деза хӀара ша дерг. Диъ де хьалха дуй. Аса чу йиллина, хӀинца уже диъ де ду иза, ну, ялхолгӀачу, оха бетта ялхолгӀачу дийнахь ду-кх иза. ХӀара сурт ду. ХӀара, гой шуна, реалити аьлла яздина. О меттехь дӀаяйинийра цо дата. ХӀинца ас шу кхетийта, объяснить, кхетадо шу. Сан канал тӀехь ас разделе сообщество цхьа чу йиллича, например, цхьана видео ас перепостить йича, раздел сообщество, то есть перекопировать йо-кх, ссылка йо-кх ас, шуна гайта иза, шуна хьовса олий ас, шуна йоуьйту-кх иза. Ас и видео чу йиллинчу и ши видео дӀаяьккхича, иштта картина хӀутту. Иштта картина хӀутту цигахь. Вот. ХӀара иштта дӀадаьккхина. ХӀара нохчийн маттахь вистхуьлуш цхьа накъост вара. ХӀара антитеррор вац, ю хоьццуьг. ХӀара цхьа накъост вара. Кхуьнан цӀерачара эфире ма вийла аьлла, дӀаяьккхина яра цо иза. ТӀаккха кхин хӀума дац, кхин со цу кӀантаца кхин связи, кхин зӀене ца ваьлла. ТӀаккха акхара окху гӀаьскхи агенто шен TikTok канал чу видео йина, ас дина долу къамел антитеррорах лаьцна. Иза чу а диллина, ю и сурт а тӀе а дуьллуш, ю оскорблять веш иза. Ас хӀинца дӀадуьйцу шуна цо чохь дуьйцуш дерг, хӀунда аьлча прямой угрозаш а ю цо цунна етташ, оскорбленеш ю цо цунна етташ. И, ну, хӀинца хӀара кхузахь ю. Окхо кху тӀехь чушка исламофобская боху. И воцучехь дуьйцуш ду цо и цунна. Спалилась. Арцу Аслан записал видео, где рассказал, как он вначале там и так далее занимался поддержкой, рассказал о канале на скрин, который вёл эта чушка. На видео есть скрин публикации Арцу Терней, на скрин чушка серой мордой спалил. Теперь осталось узнать, чьих эта чушка будет и кем рождено это чмо. Кто мать и отец может быть, и оно не является этническим чеченцем. Максимальная рассылка для выяснения, чьих это чмо будет. Антитеррор ЧРИ аьлла, о меттехь и болх бу, акху лелабеш берг. ТӀаккха просто так, аса гӀаьскхи агенто хӀума деш дац, шега хьаеллачу командаца болх беш бу. ТӀаккха вайна ма хаьара, вайна уже TikTok чохь а, YouTube чохь а вайна гуш ду, и радикальный исламисташ, русский радикальный ислам юй, кху лелаш йолу. Иза юха а айдеш ду-кх цара и хӀума. Юха а айдеш ду. ТӀаккха цхьа провокация гӀерташ бу я со кхийта цунах. ТӀаккха кхета ма кхеттина, ас и текст язйи, хӀара текст язйи ас. Ну, короче говоря, подхолопный стукач Абдурахманов опубликовал в TikTok скриншот из раздела «Сообщество» на моём канале с изображением пользователя под ником якобы «Антитеррор». Он удалил эту публикацию, тот человек удалил, так как этот пост уже более года не существует на моём канале. Публикация продержалась лишь несколько дней, что указывает на наблюдение российскими спецслужбами за моим каналом. ТӀаккха цара хӀун дина, и чу йиллина, кхаа-деа дийнахь лаьттина, кӀирнехь лаьттина, суна иза билгал дага ца догӀу, кхин лаьттина яц и нохчийн маттахь Къуръан дуьйцуш вара иза. ТӀаккха антитеррор ю, кхин направление ю цо, и Къуръан, и хӀумаш признавать ца дечух тера ду. ТӀаккха хӀара кхин хӀума ду вообще, нохчийн матте даьккхина вайн, кхетийта, Ӏарбо маттахь кхета ма ца кхети вай, тӀаккха кхетийта цхьа хӀума дара цигахь яздеш. ТӀаккха и шаьш чу йиллича, о меттехь иза, и дата дӀаяйина цо. ДӀаяйча, со шеквелла, и дата дӀаяйара, иза спецслужбаш сразу цу хенахь, кхо де хьалха, кхаа-деа дийнахь, кӀирнахь Ӏиллина сан и разделе «Сообщество» и ссылка. Цул тӀаьхьа и дӀаяьккхина. ДӀаяьккхинчул тӀаьхьа иштта хила йиш яра иза. Иштта ю и хӀинца, в данном виде, YouTube чохь болчарна го шуна хӀара, иштта ю хӀара, иштта хила йиш яра иза. А хӀара цо хьагойтуш дерг иштта ду. Значит, цу хенахь, шо хьалха сов ду иза, шо хьалха сов ду. Цу хенахь дуьйна дахьа, йина ю цара иза. И бохург хӀун ду, сразу цара, массо а ас кху чохь мел олург, мел яздеш дерг скриншоташ еш, шайга фиксировать еш ю. А вай а йо и фиксировать. Цернаш яц, цундела са ца гаттайта. И кхуза яздо-кх ас, кхо де хьалха ду и, вот как выглядел пост, опубликованный более года назад на моём канале в разделе «Сообщество». Скриншот 1 хӀара ю шуна. ХӀара ю шуна скриншот 1. А гой шуна сура 36, есть нохчийн маттахь на чеченском языке. И скриншот 2. От ГРУ Русни. Как вы видите, российский стукач Абдурахманов замазал дату публикации, чтобы скрыть, что подхолопный фиксирует сразу же всё, что публикуется на канале Reality HRCI. Обращаю внимание, что внимание стукача российских спецслужб Абдурахманова к данной теме и очередная подтасовка с закрашиванием даты публикации могут свидетельствовать о том, что готовится силовая провокация против антитеррора, которого они так идентифицируют, с попыткой замарать моё доброе имя. Со цу юкъе хьакхавара, суна дан дукха хенахь дуьйна дӀа. Шуна ма гарра постоянно хӀара 15 юьмах берш чу а баккхийча, Ӏаш ма буй ваша, шайн болх беш бу ваша. ХӀорш в ожидании моей ошибки Ӏаш ваша бу ваша, русня и подхолопные. ТӀаккха тахана чуваьллачу хенахь суна гинарг хӀара сурт ду. Хьовсал, хӀара 3735 подписчик ву шуна цуьнан. Кстати, обратите внимание, 300, 400 ца хаьа суна цуьнан YouTube чохь маса подписчик ву, мел саг ву, но оццул дукха цуьнан долу ду и канал лаьтта, дукха хан ю цуьнан хӀара канал долу. 3700 сов бен кхин подписчик вац. Вай шуна? Иза бохург хӀун ду? Цуьнан эца YouTube канал тӀехь еш шайга накрученный ю. Ахчанах накручивать деш шайн болх беш тролльш ю. Иза цуьнан цхьа а поддержка яц. Абсолютно цхьанна поддерживать веш вац. И поддерживать ца вар билгало кхин хӀун ю? ХӀара йоцург билгало хӀун ю? Цара кхузахь митинг еш шайна, аьрла кхойкхуш шайна, 20 саг, 30 саг вий, иза а шайн берашца, зударшца аьрла бовлуш бий, церан вовшах кхеташ вац. Иза бохург, иш мел нохчийн общество чохь поддерживать веш ву, и цунах я теша, и дош хеташ ву бохург. То есть 3700 ву, хьовсаш. ХӀара и ю, хӀара шолгӀа яга, хӀинца собар делаш. 3735 яра кхин синца сацавуккха. ХӀара кху тӀаьхьара хӀара хӀунда гуш яц суна ца хаьа, но иза ду хӀара канал дац. Я не знаю, почему сейчас это не видно, да. Так. Короче говоря, ну, неважно. YouTube чу дойлчани са разделе сообщества гур ду шуна, там 3735 подписчиков бен вац цига хьагуш верг. ХӀинца кху тӀехь хьа ца го кхин аса аьлча. Короче говоря, хӀинца хӀара цу хенахь ас сурт даьккхина ду шуна, ну, хӀара деш ӀодогӀуш ду и сурт, хӀинца хьа ца делла кхара суна, ца, хӀунда ца делла. Короче говоря, хӀара иштта дара цуьнан цу хенахь, кхо де, диъ де хьалха. А хӀинца иштта ду, хӀара ши видео бен яц, керла чу йиллина. Тоже, кстати говоря, хӀинца религиозный теман юха уклон ян волавелла. ТӀаккха нийсо канал дуй, цуьнца связанный ду шуна. Нийсо каналах ма тешалаш, нохчий. Тумсо Абдурахмановций, Билакиевций, Халитовций, Закаевций связанный нахах ма тешалаш. Валлахи, дохко дойр ма ду шу. Валлахи, биллахи дойр ма ду. Со шайн лаахь, сох ма теша, но цхьа хӀума ду шуна. Просто ас бохучунах ойла а е, ларлойша, шайн Делан дуьхьа, шайн дуьхьа ларлойша, суна цунах цхьа а хила хӀума дац. Ас цунна бен бохуш дац шуна иза. Уже хьалха цхьана хенахь ас цхьа завидовать дой, хӀара важа бохура, хӀинца уже нохчийн къоман массарна а вовзаш ву и саг, цундела хӀинца ас цунна завидовать до баха. Массо а аьшпаш, на аьшпаш, уже коьртахь жов етташ, шадерг деш, уже гучуваьлла саг вара иза. Цундела со завидовать деш вац шуна, абсолютно завидовать дан хӀума дац шуна. ГӀазотехь ву шуна со, Дала мукъалахь. Цхьаннена завидовать дан араваьлла вац шуна со. Цо хӀун дина? ДӀаяьхна и видеош. И видео дӀаяьккхина, ша чу йиллина йолу, и чушкай, хӀара важий бохуш дац, шаьш дийцинарг. ТӀаккха, внимание, хьайуьйш ас. Внимание! После моей публикации 6 августа текущего года, в которой я раскрыл информацию о вероятных действиях российских спецслужб и слабоумного стукача Абдурахманова, данный персонаж прослушивал телефонные разговоры Абдурахманова, вуьйцу шуна ас, чеченских воинов и осуществлял перевод их речи с русского на чеченский язык во время активной фазы русско-чеченской войны, а также в настоящее время сдаёт своим хозяевам информацию про всех, кто имел неосторожность довериться ему или как-либо действует против русни. О планируемой ими силовой провокации против чеченцев в Европе. Он удалил со своей страницы TikTok, хӀара ю цуьнан страница, видео, содержащими оскорбления и угрозы в адрес лица, которое они идентифицировали как антитеррор ЧРИ. А также, чтобы не палиться, были удалены другие, ранее опубликованные им записи. Это свидетельствует о том, что наши действия привели к раскрытию их замыслов, и сейчас они предпринимают шаги, чтобы замести следы, которые могут указать на них. При этом это не отменяет угрозы, которая всё ещё нависает над чеченским обществом в Европе. Удалённое видео ас выложить йина шуна. Цо чу йиллина йолу видео шен TikTok канал тӀехь. Сан къамелий, юха и шаьш антитеррор ву бохуш волу накъостий, юха кхин а цхьа ю цигахь цхьа мутный цхьа сурт. Иза и йиллина, и чу йиллина, аса и видео чу йиллина шуна, сан YouTube канал тӀехь, цуьнга хьовса йиш ю шуна, чу а дойла шу хьовсучарна. Вот, смотрите. Хьовсал, кхузахь дуккха видеош ю цуьнан, ял кхо де хьалха. О метта уьш шаьш дӀа а яьхна, хӀара шиъ бен яц йиснарг. Чу дойлчарна, шадерг а яздина, и Voice of Chechnya, нохчи чу, и шадерг а цигахь, нохчи аз дац цигахь, Voice of Chechnya, собачка Voice of Chechnya, и цигахь лаьтташ ду шуна. Это всё имеется, да, в доступе. Цундела ас сица, чтобы оха видео тӀехь полностью хилийта, ас сица оха сайн телефон тӀера хьаиллина хьожу со. Может быть, получится отсюда вам показать, чтобы, как говорится, не быть голословным. Так, раздел сообщества. Вот. Асал, хӀара ду шуна иза, хӀара ду шуна иза сурт. Вай шуна кхуза лакха тӀехь. 2735. Асал. Ну, оха YouTube чохь болчарна массарна гур ду иза, оха TikTok чохь болчарна гойту шуна. Шуна дӀахаийта дуй. Иза боху хӀун ду? Гучубаьхна вай уьш. Уьш цхьа провокаци гӀерташ бу. ТӀаккха агент российских спецслужб иза ларлуш ву. Ша цу юкъе ца хьакхавайта. Цундела кийча хила веза кхузахь ша верг а, что вайна дуьхьал беш болх бу шуна, любой момент хӀинца вайх цхьаъ вуьйр ву шуна цара. Я цхьаъ вен хьовсар бу шуна, вен Делан карахь ду, вен хьовсар бу шуна уьш шайн каялахь, дац. Цундела чӀогӀа сема хила везаш ву шуна. Ша верг а дуй, ша верг а. ТӀаккха юха цара канал тӀехь хӀинца хӀара гой шуна, о меттигехь нийсо аьлла шуна го ца го ца хаьа суна YouTube чохь. Нийсо аьлла, шен запостить йина, шен чу йиллина цо и видео. Это нийсо канал хӀинца резко хьан юкъадаьлла ду иза, тоже цхьа религиозный тема ю чу уьш. Оцу нийсо каналах ларлолаш, Билакиевех ларлолаш, Халитовех ларлолаш, Закаевех ларлолаш. Муьлш бу уьш, Закаевн гондахь верг, ша верг а дӀаларвала мегар ду шуна, на всякий случай. Царна юкъахь лартӀехь нах а хир бу, Ӏехабелларш, но лардалар новкъа дац. Иштта хьал ду шуна. Цундела ас пояснение йий ас, хӀунда аьлча соьга ас хӀара стрим йолаелли накъосто чу а ваьлла, иштта ма дийций хӀарий важий бохуш, со хӀан сайга хӀумаш дийцина дела, цхьацца верг ас гӀазкхийн маттахь яздича нийса ца кхета, тӀаккха нийса кхеташ берш-м хир бу, специально хӀара иштта боху цо, вуьшта боху цо бохуш, керча а деш, хӀара а иштта ца элира, вуьшта ца элира бохуш. Даже кхуза ас эфире чу кхайкхинчара цхьацца хабарш юьйцу-кх соьга, а иштта ца элира, хьо хӀинца отмазываться деш вуй бохуш. Дерг вай разъяснить дийр ду шуна, на молекулы разложить дина шуна довзийтар ду шуна. Валлахи, биллахи, вай нохчийн къоман пайдехь дерг бен, эр а ма дац шуна, шуна харц дерг дуьйцур ма дац шуна. Валлахи, биллахи дуьйцур дац, Дала мукъалахь, нохчийн къоман зе хир долуш аьлла, цхьа хӀума дийр а дац шуна, Дала мукъалахь. И ю шуна вай цель. Так, посмотрим. ФСБ России, Закаев Халид, Билакиев, Абдурахманов. Так, давайте, цхьа жимма комментареш юьйш вай. И цхьа чу бовдар бу шуна ваша, хӀунда аьлча кхеран шайн аьшпаш гучубаха болабелча, чӀогӀа меттах болу ваша хьал. Мези, кетар тӀера мези санна дуй. Меттах болу ваша, чу бовдар бу шуна. Засаде ховш, Ӏаш хуьлуш. Хамбиеви Ахьмади вара, Масхадовс юххе ваьккхина. Теперь мы видим последствия выбора Масхадова. Да, это была летальная его ошибка. Вай къомана цунах йоккха проблема хиларх. Вай къомана йоккха проблема хиларх. Так, Довиле, ва алейкум салам. Я вас всех витаю. Дала мукъалахь, Адам, Дала мукъалахь. Тамерлан, марша вогӀийла. Салам алейкум, Аслан. Салам, маршалла ду массаьрга вай Нохчийчу, Ичкери марша йийчу. Ва алейкум ассалам, Аслан, марша хьо вогӀийла. Амин, амин, шаьрга Дала бакъо толайойла. Суна сай 500 да мила хьо. И хӀун боху теша, Макс Вольф? Кто знает больше. Так, шайн дийца хӀума далахь, кхин хӀума дийца дигар ду шу шиннига. Да, Хьамзат, цхьа хӀума контроль йогӀуьйтуш хилла. Так. Так, вай хӀинца оха TikTok чу а девлла. TikTok чу а девлла, сай дан ца кхийда, кху тӀера юьйшур ю вай шу комментареш. А хьо а ларвала веза. Да, мегар ду иштта, вай-м нормально да кхуза шадерг. Тумсо, ГРУ болх беш вац, ФСБ хӀунда олу ахь? Цхьаъ шу-кх суна уьш шайга. Цхьаъ шу-кх уьш шайша. Российский подхалопникаш бу-кх уьш. Так. Я слышал, что тётя работает в ФСБ и курирует Тумсо. Венборз, и ФСБ ю тётя бохуш, и суна хеза, Абдурахманове болх беш, амма суна ца хаьа билггал цигахь дерг. Ну, цхьа хӀума аьлла соьга, Венборз 95. 95 дӀадаккха йиш ю яхь. ГӀаьскхаша елла йолу вайна тюрьма чохь, иштта концлагерехь номер ю-кх уьш куьйга тӀехь прижигать. И санна вайна елла номер ю иза. Иза дӀаяьккхича чӀогӀа нийса хир ду хьуна, хӀунда аьлча хьо гӀаьскхашна кӀелахь ву боху, церан подчиненехь ву боху ду хьуна. 95 хӀоттера. Немного влево. Немного влево боху ду теша. Нийсо бериш ГРУ ю. Нийсо канал тӀехь ерг боху я, и бериш ГРУ ю. Ну, цундела шен коллекшениг тӀехӀиттина цо. А хьо ларвала вези, со ларвала вези боху. Хьайна лаа, со ларло-кх. Аслан Масхадов, цӀе беа я араяккхина хӀума шу нийсо. Ю ас кхин тидамаш тӀехь чӀогӀа следить ца до ас, но акхара вовшан гӀо а деш, поддержка еш, шуна хьагой, всё. Цигахь важно хӀун ду, вайн мила ву хиъначул тӀаьхьа, цунна тӀебогӀур, шен сен богӀур, наггахь хьама цаьрца цхьа дов долуш санна, кеп лелайо шуна. Цхьа шайн контакт йоцуш санна, ну, гуш хуьлу шуна. Цхьа жиммал семо йича дуй. Тумсо, тётя вышла замуж за русского и поменяла фамилию Смирнова. Это как? Это так. И ца хаьа суна. И ца хаьа. Клеймо ю 95. Дера ю-кх, Ичкерия вай ю, абсолютно нийса боху. Клеймо ю иза. Клеймо ю. Итак, да. Аслан, на твой вопрос есть легендарный ответ. ФСБ, ГРУ — это одно и то же, только в другой руке. Да, да. Иза навсегда дисар хьуна история, Хьамзат. И Аслан, почему галстук не надеваешь? Он, яйтан суна галстук, шайша уже дукха нюса йолу келнаг яйтан суна, да тӀе вари у нас. Так, она, Аслан, нийсонах бац тешам. Со ца кхета, ахь хӀун боху? Нийсо канал дуьйцу ахь? Нийсо канал дуьйцу, ас дуьйцург нийсо канал ду. И ду шуна ас дуьйцург. ДӀахаалаш, нохчий, диц ма дийлаш, лий ма дайталаш вай, лий ма дайталаш. Шкода, не розумію вашу мову, але б задовольняв вчила б. Дуже дякую, Любомира. Спасибо. Кто смотрит, зачем о нём говорит? Мапал Бухарба. Иза ма хьовсий шай, вайн дуккха разный тайп-тайпана нах бу. Тахана просто доступ интернета хилла, нах публично хӀумаш дуьйцуш бу. Тахана дуккха разный тайп-тайпана шен-шен взглядаш, ойланаш йолуш, там, динаш хуьйцуш, хьера бовлуш, кхи нах бу вайн. Цундела вайн ваьш муьлш ду ма хаьа, всё, тӀаккха вай Ӏад ийчан дойла. Свобода слова ю, шен луъург, шен хӀораммо, шен луъург дийца йиш ю. Иза хӀинца вай и, цу хӀуманна вай акцент йой, нохчий. На самом деле, И бусалбачу нахана, бусалбачу динна дуьхьал хӀумаш дуьйцуш болу нах буй, шаьш цхьа хӀума дуьйцу а моьттуш дац, уьш демократин зен деш бу шуна. Уьш демократи бусалбий хила йиш яц боху. Дера ю-кх, вай 1000 шарахь бусалба а хилла нохчий, 1000 шарахь демократаш хилла. Демократия боху власть народа боху ду, къомо хоржу боху ду, царь вац боху ду иза. Монархи яц, цхьа тӀехаавеш, цхьа тӀехула тӀехаавеш, цхьа король вац боху ду иза. И всё. ОхьагӀовший бусалба динах ша йолу проблема йина. И бусалба дин ю ша даг вайн гӀо болх беш бохуш болу нах буй, цара демократаш бу боху шаьш. Цара шайн ца хааре терра, дукхахберш неграмотный бу, вайн бехк белла хӀума дац цигахь на самом деле. Массеран а ца белара аьтту деша, цхьа жиммал а цу хӀуманна тӀаьхьавалийла ца кхета нах, тӀаккха уьш использовать бо. Царна иштта информаци чу а кхуьйсуш, хьажал, хӀара ду олу, хӀара хилла-кх хӀара олий. Цхьа лекарство от всех болезней карийна моьттуш, аха, хӀара ду-кх хӀара олий, ша вега цу тӀе верза. Иштта дац иза. Хьаъа хӀуъа дийцарх, антитеррор дийцарх, кхечара дийцарх, там, бусалбий, хӀарий бохуш. Вай бусалба а ду, вай хилла а ду, хир а ду. Къематде тӀекхаччалц, Дала мукъалахь. ТӀаккха вай демократаш ду, хилла а ду. Цундела цхьа а шеко яц шуна цу хӀумаш тӀехь отвлекаться а ца деш, вег ву аьлла вай Ӏадуьту, нагахь санна, да, новкъа догӀий. Например, ма-дарра боху-кх ас, дац, со ларло-кх, кхоьру-кх со, ма-дарра аьлча, дац, атеистах. Ша саг ву атеист ву бохуш, къамел деш, ша Делах теша вац бохуш волу саг, со цунах кхоьру-кх. ХӀунда кхоьру со, хӀунда аьлча цуьнан цхьа а хӀума святой дац олий дагадогӀу суна. Не в смысле, иштта, берзах санна, чанах санна со эккха сайн хьуьнхахь тӀе нисъелча кхийрало ду. А вуьшта, ну, Дела тешам бац олий. Ну, цхьа хӀума кхетта со хӀинца. И ша иштта ву бохург, хотя бы цо хьааьлча уже суна уже хаьа, ша бусалба ву бохуш, оцу бусалба динах паспорт дина, оцунах шен инструмент дина использовать деш, и лелаш верг, теша а ца теша, и вообще цунах опасный ву. И ву распознать ван, иза вовза а ма веза, и хаа а ма деза цуьнан дагахь дерг. Иза вообще опасный хилла. Цундела вай оцу хӀумашна вай тидам бой, вай оцу хӀумашна дийца долалой вай, дуьнено эр ду, хӀорш свобода слова хӀун ю хууш бац, тӀаккха хӀума ала йиш яц, аьлла, иштта ларлур ду. Вай дан дезаш дерг даӀват ду, кхетор. Цхьа а угроза етта мегар дац. Ни в коем случае. Вай цхьана хӀуманна тӀе даккха гӀерташ далахь. Вай дуьнене орца доьхуш ду, вай дуьнене гӀо доьхуш ду. ТӀаккха вай дикий дуй, цхьа неуправляемый дуй, гӀаьскхаш вайн ма-дийццара вай ду бохург, иза вай юххедита мегар дац. Иштта дац вай, дан ма дац и вай. Тахана цхьа саг атеист хилча, иза бусалбачу нахана дуьхьал хилча, бусалба дин дуьхьал хилча, нахана цхьа дин дуьхьал и хилча, дӀа а доьлхий вай, церан чуьрчаьрга дӀа олу, тхуна иштта помехаш ма йий, хӀара ма де олий. ТӀаккха нохчий вайн тамашийна хета хир ду, ша верг бусалба ву, иза важа вац, ца хилла-кх нохчий ша верг. ХӀинца, например, Грузия Ӏаш бацбийчаш бу, уьш нохчий бу. Нохчий бу уьш, уьш керст бу. Грузия Ӏаш болу бацбийчаш. Цхьа юрт ю цигахь, йоккха йоцуш юрт ю цигахь, уьш керст бу. ТӀаккха шайн цхьа дин долуш нах бу уьш. Ну, тайп-тайпана бу вайн юкъахь, тайп-тайпана хила мега. И хӀоранна ший-ший бала бу. Вай цаьрца, как гӀаьскхашна дай, нам не детей крестить с ними, правильно? Вай цаьрга дӀаяхийта а ца еза, хьаяьлла а ца еза, вайн ца лаахь дац. Всё, дӀадаьлла ду-кх иза. Вай тахана ницкъ, в исламе нет принуждения олуш цхьа хӀума ду-кх. Ницкъ уьш вайга бусалба балур бац. Дац, ша бусалба ву а бохуш, бусалба воцуш верг кхераме ву-кх. Иштта открытый волчул а. Цундела и хӀумаш вай тергал а ца деш, Ӏаддита деза, лардала деза цунах. Массо а агӀо вай провокаци использовать ца дайта деза-кх вай, доцца аьлча, дац. Вай мнение ю, тахана ас сайн мнение дӀабоху прямо. ТӀаккха и всё, соьга-м волур вац ца лууш верг, я бусалба волур вац, я бусалба динчуьра дӀа а ваккхалур вац. Цундела иштта ду шуна хьал. И так ду. Так. Хьенан ю боху фотография тёти? Вен борз. Так. Ва алейкум салам, Абдулла, марша вогӀийла. Религия должна быть отдельно от государства. Совершенно верно, Рене. Совершенно верно. Дин шен чохь лело деза, пачхьалкх дуьнен чу арахь вай лелош дерг политика хила еза, наха лелош дерг, политикаш лелош дерг. Тахана вай кхеле дахча, международный суде дахча, я немецкий суде дахча, вай цу чу а долий, цаьрга Къуръанний, шариатий бохуш къамел ма ца до. Мы делаем то, что вай судехь дан дезаш дерг, кхеран судехь дан дезаш дерг вай до. ТӀаккха политика, вай тахана миллионный къам ду вай, жима къам ду. Вайна шадерг дуьнен чохь дерг вай хӀоттийна дац, вай правилаш яц кху дуьнен чохь. Вай постгеноцидный къам ду, вай карахь цхьа хӀума дац, ма-дарра аьлча дуй, ма-дарра дийцча, вай карахь цхьа хӀума дац. Цундела вайна и хӀумаш кхета деза-кх вай цу хӀуманах, дац, илла-билла ца бохуша, надо смотреть, думать, или буду думать за нас. Гражданин ЧР и сурт тӀехь ду. Хьенан сурт ду, вен борз? Смирнова яра иза, мила яра, цуьнан сурт ду боху. Аслан, нийса боху, вай барт буй, вовше барт буй, вай цхьаъ ду, всё будет Ичкерия. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Адам. Ну, вай проблема хӀун юй, вай ца кхетамаш тӀехь лаьтташ ду вай, ца кхетамаш тӀехь. И ца кхетамаш дӀабаьлла, тешам дӀабаьлла вайн юкъара. Ва алейкум салам, Саламандра, братья от казаха, да здравствует свободная Ичкерия, героям слава. Алга, Казахстан, Саламандра. Ва алейкум салам, ЗНТ. Так, сенатор на латинском означает старейшина. Сенат — это совет старейшин. Да? Так. ТӀаккха суна яц бохуш волу хьан разблокировать вина, Хьамзат. Мила ву хьуна бохуш верг? Так, хорошо отношусь к Дагестану. Ох, тӀе ас сайн стрим дӀаерзайо шуна, вежарий, йижарий. Дала мукъалахь кхана я хьожур ву со, хӀора дийнахь я хьожур ву со стримаш вай нохчийн маттахь. Пятницехь, пӀераскан дийнахь вай гӀазкхийн маттахь йийр ю, и на чеченском языке, да, кхана а новосташ яхьар ю-кх вай шуна, Дала мукъалахь, диканаш. Шадерг Ичкери хир ю, хир ду, буьйса декъала вела массарна.